lever du jour en Lorraine. L'espace de la nuit m'a séparé des villes, et c'est sur leur sommeil que mes yeux se sont clos. Le train s'est enfoncé dans la terre fertile, des batailles et des tombeaux. Dans l'horizon noué par de petites gares, le jour descend l'échelle onduleuse des cieux. L'odeur du bois mouillé dont mes lèvres se parent réveille mon cœur anxieux. Sur la vitre embuée, un visage se pose, de champs déserts, d'arbres vêtus de manteaux. La Lorraine portant ses mirabelles roses se jette, tremblante, à mon cou. Oh ma sœur, courageuse, éternelle et sanglante, ai-je dit au pays que j'avais dans les bras, ton épée, aiguisée à la meule éclatante, qui tourne sur tous les combats. Laisse à mon jeune amour sa chaude confiance. Avec sérénité j'entre dans ta maison, car ta douleur est une armure sur la France, et ta gloire est son horizon. Le matin effeuillait de discrètes lumières, sur la ligne de la Moselle et des coteaux. Les wagons emportaient vers le seuil des frontières, la vaillance comme un troupeau. Je dis encore à la Lorraine, mon hôtesse, que ton corps est couvert d'invisibles rayons. Jeanne de Domrémy reste ta forteresse et ta colline de Sion. Bouclier de soleil, étoile au front tragique, cathédrale de l'Est, ex-voto des soldats, a toujours sur ses flancs la grande ombre celtique de la déesse Rosmerta. Le train continuait une route incertaine. L'automne se couchait sur des reflets d'acier, et j'entendais le pas du cheval de Turenne entre la boue et les lauriers. Stance, paysage de l'Est, vignes et houblonnières, j'enlace vos douleurs, la charrue est sur vous, le sang de votre terre jaillit contre mon cœur. Des routes, des tombeaux, le long de la Moselle, descendent lentement, avec les chars vainqueurs, les lourdes caravelles, des blessés vos enfants. Les drapeaux vous saluent, mais les cendres vous couvrent. Vos clochers ne sont plus que des grands mâts brisés. C'est par le toit que s'ouvrent vos foyers abattus. Dans l'honneur de garder saintement la frontière, en martyr vous mourrez. Les Francs rebâtiront le temple. À la lumière, vous ressusciterez. Votre deuil n'est qu'un songe et votre ombre un nuage. Entre vos murs brûlés, Vénus montera Mars et sur votre visage refleurira le blé. Mais aujourd'hui, la nuit est encore votre hôtesse. Tout cache le laurier. Paysage de l'Est, sur votre humble détresse, je n'ose que prier. Devant Toul, sous la porte de Metz se roulent les équipages. La campagne s'enfonce au creux des flaques d'eau, et sur les forts de Toul, les lions du carnage dominent l'horizon des pays en lambeaux. La boue éclate, il pleut, une route inclémente, entre des arbres gris, porte des cavaliers. Toujours ce ciel pensif de la Meurthe sanglante. Des pioches à la main s'en vont par des sentiers.
Les hommes désignés pour raviner la terre, la tranchée a déjà sa place au champ de blé. Que les nouveaux épis seront rouges sur l'air, Ménil-la-Tour a son clocher démantelé. Le vent tumultueux rôde et tourne, sauvage, sur la plaine en jetant de la neige aux corbeaux. Des maisons, des soldats, et tout le paysage a sur son corps de gloire un linceul pour manteau. Je m'avance, l'écho monte de la bataille, un poste nous salue, un chemin lourd s'en va, rejoindre, en cahotant, un sommet sans muraille que couvre incessamment la vague du combat. Dans cette immensité, mes yeux creusent l'aurore. La flamme de mon cœur cherche à se cuirasser. Écarte, mon amour, l'ombre qui te dévore. J'ai beau crisper les poings pour m'en désenlacer. Le pesant lieur noir m'arrache la branche verte. Il pleut toujours. L'espace est un vaste escalier. Et les pas de la mort, vers une grange ouverte, suivent les pas plaintifs des sombres brancardiers. Le laboureur, disputant à la mort l'espace de sa terre, y voulant pour sembler la plus large au départ, malgré le vent de l'Est et les cris de la guerre, malgré l'éternité posée sur son regard, l'homme qui n'a vieilli que pour rendre féconde l'immensité que lui transmirent ses aïeux, avec un désespoir qui la rend plus profonde, pousse de tout son corps sa charrue sous les cieux. La foudre a sans foi éventrer son village et disperser au loin l'ombre de son bétail. Il ne fléchira pas et son noble courage remplira jusqu'au bout la tranchée du travail. Conseil à la femme désolée. Ils ont dormi dans ta maison, puis ils ont brûlé le village. Ton fils qui se bat vers Blamont ne sait rien. Pour que son courage ne s'épuise sur ta douleur, femme, laisse-lui croire encore que l'ombre n'est pas sur ton cœur et que les grands ou longs décors toujours t'apportent. Si le sort lui donne la vie et la gloire, en apprenant l'œuvre de mort, il regardera la victoire, dont les mains sur la cendre noire élèvent des colonnes d'or. Épinal, la Moselle à la robe d'argent, les grands ponts, la rue de la faïencerie et les maisons qui, sur les quais déserts, s'accoudent aux collines, dans le ciel un jour gris que la neige illumine, sous de longs voiles noirs, vers le parc du château, des ombres font de l'ombre, un bruit clair de jet d'eau se mêle innocemment des larmes secrètes. De grands trains de blessés sifflent. C'est la conquête qui s'avance dans son écharpe de douleur,
On s'y passe. Les affiches du gouverneur s'étalent sur les murs. Les boutiques sont closes. Au général marchand, Barès porte des roses. Au langoureux transport du ciel provincial, un Angélus, le fleuve est toujours de cristal. Mais faut-il oublier que cette eau fut tachée? Double miroir, une blessure s'est penchée sur ce courant. Bataille d'eau, je me souviens. Le sang est dispersé maintenant. Rien, plus rien qu'une alarme lointaine et que ces femmes noires. Contre les parapets, je songe à la victoire et je songe à la mort. Des clairons, des tambours. Au pas, un régiment s'approche. Les faubourgs s'illuminent. Des cris, puis un nouveau silence. Quelle main prend ma main et va vers mon enfance? Image d'Épinal, si chère à mon cœur, je pleure et mon passé réveille vos couleurs. Toussaint. Au jour de la Toussaint, sur les Vosges brumeuses, pèse le balancier funèbre des clochers. Que de messes, des morts, et toujours la faucheuse, à l'horizon sanglant, continue de faucher. Depuis le Fondi, pour moi faudrait-il que l'on prie, dans ce jardin provincial de mi-recours, je sens que la tristesse ensevelit ma vie, que de noirs corbeaux rôdent sur mon amour. Ami, sors du buffet ta chaude mirabelle, éclose au pur verger de ce sombre pays. Je me veux enivrer afin qu'entre les ailes de la douleur qui sur mon cœur s'appesantit, se glissent tendrement des gouttes de lumière. Je ne puis plus goûter à ce ciel incertain, car il met trop de vent, de cendres et de terre, dans la coupe d'azur qui vacille en mes mains. Sur le plateau de moyen, quelle ombre me retient et quelle voix m'appelle. L'ange de la douleur a déployé ses ailes sur ce champ de combat qui n'est plus qu'un tombeau. Les enfants les plus grands du pays le plus beau sont couchés dans la nuit profonde de la terre. Ils dorment, que ce lit de ténèbres et de pierre assure son étendue de glaive et de croix. Gloire éternelle, miséricorde à moi, Seigneur. Je suis vivant lorsqu'ils sont morts. Les âmes flottent dans un ciel bas ravagé par des flammes. La trace des obus sillonne le charnier. La rose de Lorraine et le jeune laurier ne couvrent point encore l'immensité des plaines. L'arbre de la pitié, tragique souveraine, remplit seul le silence entouré de cailloux. Je marche, les corbeaux me suivent, les hiboux ululeront ce soir, triste sollicitude. Je cherche la victoire et l'âpre solitude, n'accorde que livrée au soc du laboureur. Vous qui dormez, répondez-moi. Les fossoyeurs ont-ils, sur votre corps, entassé trop d'argile? J'ai couru les forêts, puis traversé les villes pour entendre les cris de votre liberté. Héros de la patrie, une sérénité
est-elle contenue en ce vaste silence? Je voudrais, me penchant sur ce lambeau de France, écouter vos transports, soldats de mon pays. Je voudrais que vos yeux, dans mes yeux éblouis, reconnaissent l'ardeur que vous avez pressée. Je voudrais réchauffer vos chères mains glacées et, greffant votre sang sur le soleil de Dieu, changer en manteau d'or votre uniforme bleu. Espoir muet, désert sans fin, plainte inutile, ma détresse est liée à mes appels stériles. Moissonneur de la vie, où retrouver le blé? Gerbe évier détruit, les antennes brûlées. Est-ce tout le bouquet que la guerre m'apporte? Ô plateau de moyens, vous êtes une porte qui ferme à double tour de secrètes maisons. L'acier ne tremble plus. Dans tout cet horizon, il n'est pour mes sanglots maintenant qu'une place. Ô frappez pour qu'on ouvre ce vivant qui passe. J'ai honte de mon cœur et du bruit de mes pas qui marchent sur la gloire et ne l'entendent pas. Soir à Nancy, la tendre ferveur de la nuit disperse les cris de la rage. La ville dort. Sur son visage, la lune est posée comme un fruit. Les canons du plateau d'Amance veillent sur la gloire des camps. La Meurthe coule mollement. Des cloches bercent le silence. Apaisement. On peut rêver. Des pavillons et des fontaines. La place royale, ô Lorraine, sur ton jardin se sont levés. Les lys éclatants de ta race, prince de Bar, de Commercy, de Sion Vaudémont, Nancy, est une rose dans l'espace. Une rose de bouclier. Jean Lamour forge des guirlandes. Les étoiles qui se répandent à l'horizon sont les lauriers de René II qui ressuscite. Les chevaliers sont au combat. La ville d'or est dans ses bras. Chante les jets d'eau d'Amphitrite. Zeppelin. La servante apeurée fait son lit dans la cave, et le maître d'hôtel agite sa serviette et reprend son air grave. Sur la place, le ciel est plein d'étoiles. Belle nuit d'incertitude. Les zeppelins sont annoncés. Les pavillons sourient la triste habitude de se savoir trop menacés. Ronzin, vêtu de bleu, chante. Au lapin agile, il envoie l'âme de Nancy. Tout s'éteint. Dans la nuit roule une automobile. Campbell qui trouve le whisky. De chez Walter digne des bars de la Tamise, fume sa pipe en récitant des vers de Lord Byron. L'heure sonne à l'église, mystérieuse de Saint-Jean. Suis-je mort? Sur mon oreiller, je m'accoude. Allumez les lampes. Dans le ciel, un grand fuseau rampe. 14 obus m'ont réveillé. Bruit de couloir. L'hôtel palpite. On se lève. N'avez-vous vu? Madame, il est passé trop vite. Le zeppelin a disparu. Vers la route de Lunéville, Saint-Nicolas,
protégez-nous. Un éclat d'acier a tranché le cou d'un garçon de café. La ville se dort du soleil levant. Les troupes vont à leur besogne. Les aviateurs couronnent dans le vent la statue du roi de Pologne. Route de l'Est, ô route sous la pluie qui va, solitaire, de village en village avec ses flaques d'eau, les clous dont l'étranger a ferré ses chevaux, malgré l'ombre et le vent blessent toujours la terre. Ce n'est plus la moisson qui pèse sur ton corps, encadré des ormeaux et des vertes collines. Tu portes la douleur dont les cités voisines connaissent l'amertume et l'invincible effort. Que de réfugiés, au pas de leurs charrettes, navires secourant les débris des foyers, s'en vont sous un orgueil qui s'est humilié, clapoté dans le bout où l'acier se reflète. Comment résistes-tu, Ruth, à tant de pitié? Sur tes cailloux le deuil fait un pèlerinage. Tu montes vers des croix et les corbeaux sauvages, aveuglés par le sang, cherche à te piller. Hérode à l'horizon suit tes saintes familles. Vierges et charpentiers sanglotent dans la nuit. Dans un camp de soldats, une lanterne brille. Descends vers la lumière, ô route sous la pluie. Gerbevier. La rue de l'hôpital descend, parmi les cendres, vers le parc mutilé qui cerne le château. Un silence brûlé, cherchant à se défendre, épuise la campagne et secoue de tombeaux. Ivre de trop de sang, un corbeau, dans l'église, son aile d'acier bat la croix de l'autel. Sur un vitrail brisé, les 7 douleurs s'irisent. Le charnier de la terre laboure le ciel. Des femmes sans époux, des vieillards sans compagne, d'un pas que la douleur a rendu méfiant, suivent, dépossédés, le cours de la mortagne, dont la plainte se mêle aux longs sanglots du vent. Les pierres et les morts, les échos et les ombres, pèse sur les chemins où furent des maisons. Dans le soir, une sœur, comme une rose sombre, un chapelet en main regarde l'horizon. Que voit-elle? Une odeur de crime et de misère couvre d'un printemps noir un seuil mystérieux. Oh, cette porte ouverte et ce visage austère, toute cette piété qui prend sa source en Dieu. Vers Saint-Dié, descendre parmi les bruyères et du sang contre les sapins, des fils de fer entre les pierres, on s'est battu dans ces chemins. Un pâle soleil de décembre que la pluie avait encore mouillé, mais des rayons de neige et d'ambre sur la ville de Saint-Dié. L'auto roule dans la montagne, un paysage désolé, des toits crevés sur la campagne.
des déserts que l'on a brûlés. C'est une fuite dans la boue, dans l'espace de la douleur, la vitre où se penche ma joue, ruisselante de mes pleurs. La cité devient moins lointaine, mais plus j'approche de ses murs, plus je sens que mûrit ma peine, plus je sens qu'au manteau d'azur, dans lequel gèle ma pensée, il va falloir recoudre encore cet agrafe qui s'est cassé en voulant éloigner la mort. Reflet dans la nuit, éternité, comme tu pèses sur ma porte, de mes yeux sans sommeil, je creuse l'horizon que 4 murs supportent. J'ai marché, le soleil des Vosges m'a livré l'éclat de sa misère. Maintenant c'est la nuit, dans la chambre où le vent rôde sur mes paupières, je me glisse sans bruit. Vers les pauvres reflets de mon pèlerinage, je reprends, lentement, la route défoncée où les tristes villages, entre des arbres blancs, cahotent dans les murs écroulés à la cendre. Ce matin, d'un roulier, j'ai repris la charrette étroite pour me rendre près de Moyen-Moutier. Il pleuvait, l'homme avait rabattu la capote. Il me montrait du poing, sur la plaine éventrée, la haine qui clapote et ne se tarit point. Le cheval nous traînait dans une boue épaisse. Au penchant d'un hameau, le roulier dit « Ces champs sont couverts de jeunesse. » Et je vis des tombeaux. En chantant, des soldats du train des équipages passèrent près de nous. Leurs fourgons ruisselaient des brins de fourrage, s'accrochaient aux cailloux. La Meurthe s'en allait de bourgade en bourgade. Les maisons d'Étival apparurent au loin et devant la brigade s'arrêta le cheval. Oh mon frère, égaré dans le mouvant espace qui borde les combats, dans le vent, sous la pluie incessante et vorace, qu'ils étaient beaux nos bras. S'enlaçant longuement quand nous nous retrouvâmes, j'étais à la voix d'amour qui gravit les sommets quand tu restais la flamme qui l'entretient toujours. Image du pays que nos cœurs effeuillèrent, au ciel tremblait midi. Nous parlâmes des jours auprès de notre mère, et puis je repartis. Mon chemin s'enfonça dans un nouveau silence. L'âme des peupliers sanglotait sous le ciel des frontières de France, et toujours le roulier étendait son poing lourd contre le paysage. Une femme passa qui pleurait. Des chasseurs couraient vers un village. Un aigle s'élança de la montagne en deuil sur le sang de la plaine. La monotone ardeur des canons reprenait. Au vasque des fontaines, l'eau se changeait en pleurs. Éternité, comme tu pèses sur ma porte et mon recueillement. Je creuse l'horizon que 4 murs supportent, et je sens, contre moi, les morts et les vivants. Sabbat. Comme d'un tambour de basque, les 3 sorcières du Rhin
dans le vent et la bourrasque, joue du désespoir humain. La première dit, les cendres montent plus haut que ma tour. La seconde qui vit pendre aux ormeaux des carrefours, des enfants à la mamelle rient si fort que, dans la nuit, se brisent sur les margelles les amphores des vieux puits. La troisième est toujours ivre, et ses doigts de chat-huant nattent ses cheveux de cuivre, alourdis de trop de sang. C'est le sabbat de la guerre. L'empereur est courroucé. Sur les Vosges, les sorcières recommencent à danser. Macbeth pince la guitare, la chouette ulule encore, et Salomé joue au bar, avec des têtes de mort. Rencontre. J'ai rencontré Jean Pellerin dans un village de Lorraine. Il fumait la pipe. À ses mains pesait un cache-nez de laine. Une route pleine de trous bordait le seuil d'une brigade. La pluie de l'Est tombait sur nous. Nous songions à Scheherazade. Au soir lointain de l'opéra, à Nijinsky, à la paresse, qui ruisselle entre les beaux bras des espérances, nos maîtresses. Dans une auberge de rouliers, nous bûmes de la Mirabelle. Elle avait le goût des lauriers. Jean Pellerin, je me rappelle, votre parole dans le vent, quand votre tâche était finie, vous alliez vers un lit de camp et vous relisiez Athalie. Pauvre décor en vérité, mais que son ombre frémissante ressemblait à l'éternité, parfois si simple et si touchante. Les amants. Un moment d'accalmie au plus grand soir d'orage leur permet, sous la pluie et dans l'obscurité, de partager la nuit avec un paysage fait d'ardentes promesses et de chaude clarté. Entre l'ombre et le sang, ils vont vers ces maîtresses, dont la grâce onctueuse et les bras langoureux, dans les premiers combats livrés par leur jeunesse, furent les ennemis qu'ils aimèrent le mieux. Vers les parfums secrets des chambres odorantes, sur la natte de soie où couche le plaisir, malgré le vent meurtrier, ils jettent, éclatantes, leurs lèvres, et leurs dents déchirent leurs désirs. C'est pour défendre aussi ces élans et ces haines, la divine souffrance et les enlacements, pour leurs cris dans la joie et leurs pleurs dans la peine, que ces hommes, dont le plus chaste étonnamment, la tunique en lambeaux et le fusil en joue, battus comme un rocher par les vagues du sort, restent, depuis des mois, accroupis dans le bout, et vivent dans des champs labourés par la mort.